Bonjour et merci d'être avec nous à l'heure du Flash Info. C'est aujourd'hui que se tient le tout premier Conseil des ministres depuis la prise du pouvoir par le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba. Ce Conseil des ministres fait suite à la prise de contact du nouveau gouvernement le 7 mars dernier, soit 2 jours après son dévoilement. Une équipe de 25 ministres avec à sa tête le Premier ministre Albert Ouedraogo. La CEDEAO rassure la transition burkinabé. Une délégation ministérielle de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest a séjourné hier après-midi à Ouagadougou et a eu des échanges avec le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba. Cette délégation était conduite par la présidente du Conseil des ministres de l'organisation, la ministre ghanéenne des Affaires étrangères. Les échanges ont porté essentiellement sur la transition et sa mise en œuvre. La délégation transmettra les réponses du président Damiba à la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO. L'autre préoccupation de la CEDEAO a concerné le sort de l'ex-président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré. Sur autorisation du président Damiba, la délégation de la CEDEAO a pu donc échanger avec lui. Cette délégation a affirmé qu'il est bien portant et dans un bon état d'esprit. Les 13 gendarmes burkinabés tombés dimanche dernier entre Taparko et Tougouri reposent désormais au cimetière militaire de Gounghin à Ouagadougou. Ils ont été accompagnés à leur dernière demeure par leurs frères d'armes, leurs familles, amis et premiers responsables de la gendarmerie nationale. Le bilan révisé de l'attaque terroriste contre un bus et un camion au Niger fait état de 23 morts, 4 policiers et 19 civils, parmi lesquels deux coureurs cyclistes burkinabés de l'AS Bessel de nationalité nigérienne. Ils retournaient dans leur pays pour une course cycliste locale. Cette attaque armée est intervenue le mercredi dernier contre un bus et un camion dans la région de Tillabéri, dans le département de Téra, près du poste de contrôle frontalier de Petelkolé, situé à 10 km de la frontière avec le Burkina Faso. Les assaillants ont aussi incendié le bus et le camion. Conséquence, la compagnie de transport victime a fait un communiqué dans lequel elle informe ses clients que les départs vers le Burkina Faso sont suspendus jusqu'à nouvel ordre. C'est tout pour ce flash d'infos. Merci de l'avoir suivi. Solange Sawadogo vous retrouve dans quelques secondes pour le flash info en mooré. Arzum yibeoogo saban getba gille d pʋʋsɩ lame tɩ sõor yaa noogo tɩ wakat leb n gilg n waame tɩ dɩkd kɩba koees ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n wilgi lame tɩ yaa rũndã arzũmã wotone wã la ministr dãmbã b pipi sɛk b sẽn boond tɩ Conseil des ministres na n maan wotone dɩl yaa pipi me la wotone tẽngã naaba Paul Henri Damiba sẽn dee naamã tɛka b sẽn maand tigs kãngã woto dɩd na n yɩ kos-yam na yirã tɩ d sã n na n tɩk ne sẽn get b goos neera kiba yaa yiisg yelle sẽn kõ vẽenem ad CEDEAO sulla neba n zĩnd wagd kaane zaam n daara woto yaa Gana ministre la ninga sẽn geta bãmb tẽngã ne zãma n zems zooda yelle bãmb n lʋɩ taoore kɩtame tɩ b sẽn wa wã b paama sõsga ne Burkina Faso tẽngã taoor dãmb woto yɩ wakato b sẽn bao n na n bãngẽ naamã zãaba woglem n dat tɩ ta yʋma tãabã võor wotone tẽngã naaba Paul Henri Damiba bãmb me yã n togs-b lame kɩtame tɩ b wilge tɩ b wʋmame bãmb me sã n lebe b na tɩ togse b taoor dãmba la sẽn tʋm bãmb wotone wã la pʋlmã n bala tɩ b pa na n tʋl n lake n bas Burkina Faso ye kell n yɩ wakat wotone tẽngã naab sẽn kõb sore tɩ b paam sõsg wotone ne Burkina Faso tẽngã na-kʋdrɛ Roch Marc Christian Kaboré b sẽn sõs poorme b wilgame tɩ neda keemame bũmb pa tar b ye la wilgã bala CEDEAO ket n yɩlemda b kosga bala tɩ b pak président Roch Marc Christian Kaboré n base. Gendarme dãmb piila tãaba tãnsob wẽnsã sẽn kell n yɩ sabab wotone n bed b n kʋ tugl ne Tapark sʋkã, région du Centre Nord wã dimanche sẽn loogã bãng tĩ tɩ yaa zaame la b solg b wotone dɩl zaam wã yɩ b zo-rãmb wotone b mitba b buud b gendarme dãmb taase la gendarme dãmbã taoor dãmb wotone n yãaba b yaoolem gãag wã gʋng n yaadã. Niger tẽngẽ wã bãng tɩ babga yembr wotone sẽn maan toadg ne Burkina Faso wotone la tãnsb wẽnsã kell n yãk yam wotone n gill n gide camion ne kaar wotone n tʋm sãng buud toor-toore. Bilgrã neb sẽn ki wotone b tʋʋm wẽnã pʋgẽ sõorã yɩɩda ne pisi wotone. Niger tẽn-koambã yiibu sẽn yaa wit tabdb b sẽn boond tɩ cycliste rãmb wotone n da tabd Burkina Faso club a yembr pʋgã b sẽn boond tɩ ASB Selle n ki yella pʋgẽ. Tãnsb wẽnsã n kʋb wotone b ra kẽ kaare n yi waga n deb Nigɛre n na n tʋ na n wɩɩ tabr wags taab wotone tɩ tãnsb wẽnsã kell n gɩd kaara wotone doori ne teerã sʋka wotone sora zug beene kilomɛtr koabg ne yãame n naag bãmb ne nebã taab wotone n kell n kʋ wotone. Dɩl yɩ sabab meng wotone tɩ yel-kãngã sẽn tʋm arba raar loogr poore kaarã n kell yã société nins rãmb n so wã b zẽka koɛɛ bala n wilg tɩ bãmb mobile kell n dɩk sor wã Burkina Faso wotone wã ad b na n yalsa a so-togsa n na nanda woto me ya kiba d sẽn da sogl n na n pʋɩ ne yaa d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ n kõ arzũma yel-sõmde la kell n pae Savane Télévision a gesg zugu.